aku follow salah satu akun yang suaranya unik. Feeling good amat sih lo. Tinggal apa sih begini? Hey, lu mau cabut kemana? Mau janda kan lu? Nah, contohnya seperti itu. Oke, sekarang kita coba bikin. Caranya kita bikin dulu video baru atau project baru. Di sini kita rekam dulu suara kita. Sekarang kita masuk ke efek suara. Kalian tinggal pilih aja efeknya. Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Megalmania. Jangan lupa subscribe ya. Misalnya seperti itu. Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Megalmania. Jangan lupa subscribe ya. Misalnya seperti itu. Kalian tinggal tap aja di videonya. Berhasil, tap berikutnya. Nah, di sini kalian tinggal posting aja videonya. Ini aku drop aja deh. Halo teman-teman semuanya, balik lagi di channel Sylvia Megalmania. Jangan lupa subscribe ya. Misalnya seperti itu. Halo. Jadi cara menerapkan efek suara di TikTok itu gampang banget ya teman-teman. Oke, jadi kayaknya segitu dulu aja video tutorialku hari ini. Jangan lupa buat subscribe channel Sylvia Tutorial. Bye!